Keimah cu Pu Chan Hrem a ṭhaka ṭi i Cawng Cu Ro Song a uk ṭha ka si. Le hi haukulh kan thoknak hi Nehemiah nih thangchiat mualpho kan inn nak hnga lo ra u law Jerusalem kulh cu sa ṭhan hna usih a ti bangin kannih a ṭhaka ṭi i kan hau zong cu a ṭet dih cang, a cim dih cang i zoh a chia tuk caah khan mi bah committee in tho usih law sa ve cang hna usih tiah kan ti hnatlaknak kan neihnak in cutin kan thokmi si hi. Hihi budget a um lo i a hlu sinin kan sak lai ti kha kan i timmi si hi. Khakha kan zapi hnatlak si. Le meeting lio ah hin keimah nih ka timi cu keimah nih Cawng cu rawsong ok ṭha ka si bantukin a hmasa bik ah ka hlut lai i ka hnu in rak ka zul u tiah ka ti i ka ti bantukin Myone Pinya Hmu U Thla Chum nih a pahnihnak ah ka zulh. Cuticun atu hi kan i zul cuahmah i tu hi 15 hrawng cu an rak chuak ve cang. Asinain atu hi hika i kan kulhmi hi a zapi kuat 40 leng deuh a si i hi ah hin tampi a duh rih. Cucaah cun a ṭhak ah ṭih i siang a rak kai balmi nu le pa nan si ah, a fale neimi nan si ah, zei kan ti hnga kan ṭhak ah ṭih cu Chin ram kan khualipi i hmaisuang kan i bochanmi sianginn a si bantukin thangchiat ningzah kan in ti nak hnga lo cutin sa hna usih tiah kan sakmi si. Hi ah hin nan rak i tel cio nak lai kan in sawm hna committee min in. Hi kuat khat ah hin phaisa ting hnih lengmang a dihmi si. Cucu rak i tel cio u tiah nihin ni ah hin a ṭhak ah ṭih cawng committee min in kan sawm hna. Aa lawm. Le hi hi hau kan kulh duhnak a chan bik cu tuchan kan fale siangngakchia pawl hi a cheu a felmi an um lio ah a cheu a fel lomi zong hi siangkai huam sasai lomi zong an um pah tikah duhnak paoh hin an chuak an lut i cuticun khatlei ah kuak hna mazu denrei hna an hnimi cuticun an duh paoh in khua an sami an um ruangah khan kha hna pawl ca zongah khan a zei si zongah hi kulh hrim hi a hau ko tiah sia siama te le mi ba pawl nih kan ruah ruangah khan hi hi kan kulhnak si. Hi kan kulh hnu ah cun tampi siangngakchia kha an fel lai ti kha kan zumh. Cun a pahnihnak ah hi kan kulh lo si ahcun sianginn kai pah khan a leng ah ngakchia pawl kha khua an zoh ke ayung kha a leng ah khan a chuak tuk. Atu hi ti kan tuah hnu a si ahcun sia sia te zong sia sia siama pawl zong sia siangngakchia hrim kha a leng ah khan an thinlung kha chuak ti lai lo. Caan cawn tikah felfai tein lungthin hnangam tein caan cawng kho cang la kha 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 kan i tinhmi cu a si ko. Atu hi kuat 40 leng deuh kan tuahmi ah hin atu hi hika i ka min ka ṭialmi hi mi bah nu le pa pawl kha challenge nak ah keimah nih father ka hlu te hin nun ka zulu tiah kan tuahmi si. Kei nih hin kuat hnih kai tlai kuat hnih ka hlut. Cuticun a dang hi a tam tampi tang rih min hlei nga hrawng an ra cang i a dang a tangmi kha nanmah cio zong nan rak rannak nan rak i tal cio nak lai cucu kan in sawm hna i a hlu sim vialte kha hi ti bantuk hin min kan ṭial dih lai. A cheu nih a biabia ka nu le ka pa philh lonak ah ti bantuk zong in hlut khawh a si. Cun ka fa birthday caah, cun wedding anniversary caah ka hlut ti bantuk zong khan a phunphun in nan duh ning tein kan in ṭial piak ko hna lai timi zong kha ka van in sawm chih hna.